laj nyuj na. Peb qhab nab pam nai es rov qab noj nqaij dua, nqaij dej dua. Txhua peb tos twb tos tsis tau phav na, tos tsis tau phav na, phav ces yeej xav noj kawg. Ces npaj ua txhua Friday lawm. Tag kis yog vas xaum ces muaj ib rooj thiab ces peb thiaj ua npog no. Tag kis ces ua thiab. Peb sib cog caum hnub no rau tag kis peb na. Nej ho subscribe peb qhab nab channel na, qhab nab pam nai na. Peb no. Like thiab subscribe, peb ua tsi nej pom thiab os. Ces like, subscribe rau peb na. Pab tsa tsa ntiv tes rau peb. Peb ces peb noj li no. Hmo no kuv tus a cas tsis tuaj ces, xib hwb tus a cas tsis tuaj hmo no. Hmo no kuv tus a cas tsis tuaj ces xib hwb ua. Ces hmo no xib hwb tus a cas mus nuv ntses pom. Tsis pom tshwm thiab tiag. Ces ntxim qab li no. Cov na, nyuj na, peb yog qhov tuaj kiag los tshiab tshiab ntawd. Tshiab hnub no peb. Neeb Pov thiab, ntawm Neeb Pov mus tau los ntag na. Wb yog ob tug nqa los ntag lawm. Hau thiab. Cov hau thiab cov nquab iab. Cov nquab iab nyob hauv no thiab. Cov no peb cov nquab iab, nquab iab 10 xyoo dhau los na peb cov no. Nquab iab iab heev na, tab sis qab ntxim qab heev kawg li thiab. Ces peb yeej ua tau qab kawg li thiab. Ces cov nqaij nyuj, cov nqaij nyuj, ces peb kuj muaj nqaij ci thiab. Ces peb ua cov toob yas na, cw qaub nyob no thiab. Peb noj, peb noj, nej nrog peb saib peb noj na. Txhua leej txhua tus tuaj ua nyias ua nyias txoj hauj lwm. Tus ua los ua, tus tham pem, cov laus tham pem, laus tham pem. Ces cov no yog cov noj. Peb sawv daws noj. Peb cov nqaij nyob hauv no, ntxim qab kawg li nyob hauv no. Ntxim qab kawg li. Peb nyob lawm hmo no, peb cov kwv tij txiv tub ces every Friday ces yeej nyob no na. Hmo no ces peb tuaj nyob ntawm peb tus txiv ntxawm lub tsev. Ces tsis tuaj nyob tom wb lub, tsis nyob wb tsev, tsis nyob tus txiv ntxawm lub tsev rau qhov yuav ua tus ntawd lawm lub npawv tes no ces wb ho tuaj ntawm tsev na. Ces tsaus ntuj li no los txiv Nruaj kuj nyob pawg lug saum no thiab. Saum no muaj ib lub ze nquab nyob ntawm tsob txiv Nruaj no. Lub ze nquab nyob no, lub ze nquab, ze nquab nyob no, nyob ntawm no, ze nquab, ze nquab nyob no. Ces Tooj Npuab tab tom nyob saum tam sim no zov nws cov me nyuam. Peb cov ntawm no ces lawv nyob tsaus ntuj no na, peb cov niam os, peb ua peb ib qhab nab tsaus ntuj nyob tom no, nej tsis pom hais tias yog leej twg li os. Tab sis kuv twb ya, kuv twb txawj ya ces tsis txawj tsawm ne kuv na. Ob tug no ces txawj ya los txawj tsawm, tsawm kiag ces tsis ya lawm. 21 hau tooj npias lawm brother. 21, baby. Okay. No yog leej txiv na. You get a drink. Nej los, hold on, you drink before that. Make a difference. You can buy alcohol. Yeah, you can buy now. Peb tsis paub tias nws qib ces nws yuav, peb qib kom nws yuav xwb. We got another beer back there. Go ahead, buy it. Ok, kuv thov ib lub sij hawm me me rau nej, ib lub sij hawm me me yom. Ok. Tsis, peb muab 10 nas this koj tsis me me xwb, 10 nas this kiag. Ok, me tub. No kuv Hais ne. Ok, ready los? Ok, me tub na. Kuv zoo siab tias hnub no koj yog 21 xyoo lawm na. Koj tiav txiv neej yawg lawm, qhov kev responsible kuv tsis muaj lawm na. Ok, hnub no rau yav tom ntej kuv tsis muaj kev respond rau koj lawm, tab sis kuv zoo siab hais tias hnub no koj tiav txiv neej yawg lawm. Koj niam yeej, wb ua ib lub neej los mus koj niam yeej, wb yeej txoj sia yeej hlub los mus, tab sis txoj hmoo tsis muaj, koj niam txawm tso peb sawv daws tseg los kuv yeej tseem khov kho ib sab ua koj niam ib sab ua koj txiv na mog. Es kuv hais no rau koj, hnub no koj 21 xyoo lawm, kev responsible koj yuav tau take care koj tus kheej. Koj niam wb yeej muaj ib qho zeem muag rau koj ua tub hais tias txoj kev wb cia siab yog li cas koj niam yeej npaj rau koj lawm. Tsis yog kuv npaj xwb os, tab sis koj niam yeej npaj rau koj lawm. Ces hnub no koj 21 xyoo lawm, kuv yuav cob qhov no rau koj na. Koj niam yeej npaj rau koj. Mega Million, Mega Million. You love yourself. Hnub koj hlub koj tus kheej lawm, ces koj hlub koj tus kheej tau lawm ces koj tig rov qab hlub kuv ces kuv yeej zoo siab na. Kuv yog koj dad, kuv ib sab yog koj mom, ib sab yog koj dad. I strong hand. It's how I pay all the time for you guys. Yog tsis muaj kuv lawm ces qhov no yog qhov yuav muab rau koj na. Okay? I love you. I love you too. Yeah. And don't worry, tshuav koj cov sister. Messi los koj niam yeej npaj tau rau Messi lawm thiab. Tsis yog kuv ib leeg npaj, koj niam yeej npaj tau Messi tab sis tshuav Loos thiab tshuav Tyler. Kuv ua txiv nyob qhov no yog kuv txoj sia tsis tu kuv yeej tseem yuav npaj rau nkawd, tab sis koj niam yeej npaj tau rau Messi thiab lawm na. Okay, ces kuv hlub koj. Hnub no yog koj hnub yug ces yog kuv ua txiv tsis tau dab tsi rau koj los koj niam. Lub Mercedes ces kuv muab rau koj lawm na. Koj take care, okay? Don't worry. Koj txiv nyob qhov no, muaj koj cov uas cov tij laug cov kwv cov tub cov txhua leej txhua tus tuaj nyob rau qhov no, lawv tuaj txhawb tsis yog tias tuaj rau kuv xwb, tuaj rau koj, tuaj rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Es hnub no yog happy birthday rau koj thiab hnub no yog no. I love you. One more time. Ces lub Mercedes ces hnub no kuv tsis thaj lawm tsis los. Good job. Okay, let's say happy birthday to him. Okay. Let's say happy birthday. Happy birthday rau koj. Okay. Ib, ob, peb. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to uncle. Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish. Make a wish. say something. Okay, so Kuv yeej paub hais tias thaum ub koj thiaj mos ib xav tau me nyuam, ces kuv tsis zoo, yog kuv tsis tau zoo ua tso na. Ces yog kwv tij, yog phooj ywg, yog npawg, kuv lub nws tho na, nej tsis yog npawg, nej tsis yog phooj ywg xwb, nej yog kuv cov brother, nej yog kuv family, los na. Txiv, koj nyob tsev kuv tshuav tus sab tod. Tshuav koj tus nyab ne. Koj tus poj niam txhob don't worry. Koj yuav poj niam kuv yeej yuav poj niam rau koj, kuv mam yuav niam rau nej, tab sis yog koj tsis yuav ces Yuav nyab xwb txhob yuav txiv na. Yuav nyab xwb txhob yuav txiv na. Okay, I love you. Someday koj niam yeej take care tau koj lawm. Cas los pom nyob ntawm peb lub siab, yog qhov nco nyob ntsoov na. Okay, kuv thank you rau txhua nej txhua tus na, yam no uas txawm yog kuv ua ib leej txiv kuv ua tsis tau ib tug pauv zoo los yam no uas qhov no yog kuv cov me nyuam, ces qhov no kuv tsis ua rau teb rau chaw tab sis kuv ua rau cov me nyuam kom lawv paub hais tias yus ua ib leej txiv ib sab ua niam ib sab ua txiv, lawv tsis muaj niam lawm los kuv yeej tseem nyob nres nroos khov kho. Qhov no ces yog qhov kuv yeej yam no uas be strong hais tias vaj tse qhov no kuv tsis don't worry txog kuv cov me nyuam, kuv yeej tsis tau talking about txog any bill txog rau lawv hais tias kuv muaj qhov bill no kuv yeej take care tag nrho lawm ces kuv cov me nyuam lawv, kuv xav kom lawv hais tias rau rau siab kawm ntawv, the first step. Qhov second ne ces lawv ua neeg zoo xwb ces kuv yeej happy lawm na. Tab koj muab tsheb rau nws sam roj nws pom los koj sam rau thiab. Kuv yeej kwv tau koj ces lawm, nws mus tom tej nws sam nws roj los. Lub no lub mus ua txiv kuv yam no ua rau koj na. Koj lub tsheb koj muab rau tag, koj mus sam. Cov hais tias 21 xyoo, ntawm peb tsev kwv tij tias 21 xyoo kiag, tau mus xis koj xwb kwv ntag. Koj txiv ua rau koj zoo heev. Hlub koj niam koj txiv xwb. Tej laus hais lo lus tias txiv qaib txiv deg los yus niam yus txiv, ces koj hais lo lus puas tas ua rau koj tus zoo siab tias muaj yus niam yus txiv thiaj muaj yus, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Ib txhia los laus twb tsis nco lo lus ntawd, tab sis koj ua kwv koj nyuam qhuav hlob koj twb nco tias yog tsis muaj kuv niam kuv txiv ces tsis muaj kuv no koj twb nco no, koj twb los zoo siab. Koj lub npawb tias kom noj qab nyob zoo na, ua dab tsi kom tsuas yog muaj ua qhov zoo thiab kom tsuas muaj vam meej xwb na. Ua kom peb lub peb tsev kwv tij thiab koj txiv lawv thiab koj niam txawm mus los nws nco ntsoov pov tsov pov hwm nej cov me nyuam sawv daws. Ces koj niam lawv yeej pov hwm nej sawv daws, yog nej ua dab tsi ces yog dab tsi xwb ua qhov zoo na. I love you. I always you there. Koj cov phooj cov ywg noj cov npog na. Ces yuav noj na, noj ces peb tua cov nquab iab no thiab, peb lab cov nquab iab no thiab, peb tua nyuj thiab, peb tua nyuj thiab, peb tua cws thiab na, peb tua nyuj tas peb tua cws thiab, peb tua nyuj tua cws, ces peb yuav noj mov ces peb tab tom yuav hais lus na. Yog tus yuav cov nqaij nyuj, tus no yog tus yuav tua cov nquab iab thiab cov nug cov cws no los thiab no na. Kuv yog tus ua nquab iab, haus cov pob txha, cov laj, cov cws koob tooj yam koob. Yog tus nyiam na, yog tus nyiam kuv qhov style na. Yog nej nyiam peb cov style na, qhov style na, thov tsis ua dua tab sis thov subscribe thiab nias tes. Peb qab dab pas nais na, es lwm hnub peb ua dab tsi nej thiaj pom thiab os. Nej tsis nias, nej tsis subscribe thiab nej tsis nias tus uas tam no ces lwm hnub peb ua dab tsi nej tsis pom thiab os, qhov tias secret thiab os. Txiv dab laug Kis yog muaj dab tsi ces Ok, kom cov npua nrauv los thiaj hnov tias rooj mov hmo no yog mov dab tsi, thiaj paub hais tias yog dab tsi. Yeah, just come. Hold on. You gotta get over there. Say, wait. Still talking. Oh, there's no chicken. No, no ribs. The ribs. Hey, what's the egg roll that we got? I don't know. Kuv cov no mas nej tsuas tshuab, nej noj nej tsis tshuab mas pab tsis tau na. Nej ib nyuag tshwm seeb me ntsis, kuv lo lus no ces kuv yuav tov me ntsis na. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws no ces peb leeg no ces nyob nram qab tsev tuaj tsis pom na. Lub ob lub as thiv dhau lawm ces yam no uas kuv neej zoo kuj xav hais tias yam no uas kuv ua txiv, ces cia kuv mus ua txiv dab laug Kis rau tub neej zoo. Thov kiag koj, yog li no no ces yam no uas kuv thiaj li uas hais tias peb txiv tub tsis muaj pes tsawg leej ces kuv thiaj li yam no uas mus ua txiv dab laug Kis rau tub neej zoo tab sis lawv tsuas yog zaum ua xwb os. Tab sis lawv tsev Hmoob Vaj ntawd kuj muab ib puv nqaij rau uas tub neej zoo. Ob tug kav xwm, ob tug kav xwm, ob tug muab. Ces tub neej zoo hais tias, txiv, kuv tsis noj, kuv muab rau koj noj xwb no, tab sis kuv lub siab tsis kheev na. Kuv lub siab tsis kheev ces kuv kuj xav tias peb muaj kwv tij coob npaum li no, ces kuv ib leeg los noj tsis qab na. Yog li no kuv thiaj li yog hais tias txawm ntau txawm tsawg los cia kuv muab ua ib pluag, peb cov kwv tij txiv tub tuaj sawv daws noj ib pluag ua kev kwv kev tij kev txiv kev tub hais tias zoo nkaus koj mus nuv ntses lawm, ces tau ib tug ntses coj los faib rau peb sawv daws noj. Kuv ib leeg noj tsis qab na, tab sis nej sawv daws tuaj pawg pes lug no peb sawv daws noj qab tshaj plaws. Kuv hais no rau koj ua tub, txawm yog tias koj yog uas txiv dab laug kiag los kuv kuj yuav tsis tso cov kwv tij tseg. Yog koj muab pov rau kuv los kuv yeej tsis tso cov kwv tij tseg hais tias hnub no yam no uas peb tau ib daim luaj tus ntiv tes xwb los peb sib faib noj. Kuv lub siab, kuv hais tias yam no uas kuv ib leeg noj es yuav zoo kuv lub siab, tab sis yog hais tias nej sawv daws nrog kuv noj ces kuv zoo lub siab lawm na. Ces qhov no ces yog qhov tias peb noj txiv dab laug lub ntsos nyuj. Nquab iab xyaw tsi pas ka theej los, xyaw lwm thiab pas ka theej na. Qhov ib ces yog qhov special tshaj plaws ces yog peb thank you rau uas hnub no vauv Nyiaj Vwm txawm mus lawm los peb cov txiv tub yawg ua dab laug mus ua qab ua tus, mus ntoj dab tus ua mus ua yam no tus qab tus lawm los peb yeej tseem yog tus txwj neeg no rau peb kaj mus dawb mus zoo. Hnub no txawm los txog rau kuv tsev no, peb noj pes tsawg, txawm yog noj ntau noj tsawg los peb tau noj ib pluag, ces ua kev zoo siab na tub na. Kuv yuav tsis hais tias koj muab rau kuv ces kuv yuav ib leeg noj. Ces yam no uas, ces yam no uas, yog no kuv ib leeg noj tsis qab xwb, kuv pw tsis tsaug zog li, ces kuv yeej xav tias yam no uas muaj kuv cov kwv cov tij You already ate, so don't worry about that, okay? Qhov thib ob ces yog tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm kuv tus me tub Hawj Chim na, nws 21 xyoo, nws 21 xyoo. Ces yam no kuv ua txiv los kuv kuj tsis muaj dab tsi. Muaj na. Muaj dab tsi os txiv, koj hais tsis tau hais. hais tias tsis muaj dab tsi, koj twb muaj dab tsi rau nws os. Ces nws take care los. Ces qhov thib peb ntawd ces tshwj xeeb tshaj plaws, thov ua tsaug rau nyab thiab tub neeb, neb tsis cia li, neb tseem ua npaj ib qho tuaj koom nrog ntxiv thiab. Dais Laj, yawg no ua dais nqaij hau, yawg no ua peb muaj ua iab nquab thiab. Hnub no peb mus tua nquab iab thiab. No ces ua tsaug tshwj xeeb tshaj plaws, ua tsaug rau nyab thiab nyab Neeb Pov thiab tub Neeb Pov, neb ob tug ua tub ua nyab, yeej txhawb dag txhawb zog txhawb kuv ua txiv. Kuv yog neb tus txiv tus ntsig, txawm yog hais tias kuv nyob rau qhov twg los kuv yeej tseem, yog kuv tseem peem tau kuv yeej tseem peem nrog neb. Thiab tsis tag li ntawd, kuv thov ua tsaug tag nrho rau kuv cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov tub txheeb leej txheeb ntxawm txhua tus uas nej nqa ib poom dej los yog txiaj yog ntsig, nqa ib poom npias los yog txiaj yog ntsig. Cov ces txeej pom kiag ces txeej. Yog cas txeej tsis txawj los li cas. Hnub no kuv tus tub uas 21 xyoo los sawv kuv kev lawm, hauj lwm yog nws hauj lwm os, tsis yog kuv hauj lwm lawm. Yog kuv pab kwv pab tij los yog nws hauj lwm lawm, nws tsis pab kwv pab tij los yog nws hauj lwm lawm. Nws hauj lwm tas rau hmo no lawm os. Ua tsis tau txiv, koj tsis muab nyab rau nws a. Tab sis kev yuav poj tshuav seb no kuv tseem yuav them tej os. Hais li ko. Tsis tshuav niam, koj hauj lwm mas tsis tiav kiag li na. Niam na. Hais no rau peb cov tub cov kiv txhua leej txhua tus, nej txhob ua siab deb, ua yawg nyob qhov no na. Nej muaj noj muaj haus, tsis yog kuv tus tub tuaj tsis tau los kuv tuaj sawv cev, ces tam li hais tias yog nws tuaj lawm thiab. Hnub no lawm yav tom ntej, ua li Hmoob hais tias txiv suab ces kuv tso rau nws lawm, txiv twg ces kuv tso rau nws lawm. Nws yuav mus pab kwv pab tij los yog nws hauj lwm lawm, tsis yog kuv hauj lwm lawm. Kuv yuav nim no uas kuv yuav tau take care nws lawm na. Kuv tsis hais, kuv hais tias hnub no muaj kwv muaj tij muaj noj muaj haus qhov no ces nws yuav mus los nws hauj lwm, nws tsis mus los nws hauj lwm. Tab sis yog dhau kuv lawm, ces nej yuav pab los pab nws os, nej tsis pab los txhob pab lawm os, vim tias nws tsis pab na. Ib qho ntawd rau koj kawm na. Qhov no yog qhov kuv hais qhov tseeb. Ib qho kev kawm rau koj na. Ib qho kev kawm. Ces yam no uas hnub no ces qhov no kuv thov tshwj xeeb tshaj plaws kuv thov ua tsaug rau tus neeg pov thiab nyab na, neb ob tug ua tub nyab, neb txhawb kuv lub dag lub zog tshaj plaws. Nyob qhov twg los kuv yeej no uas neb txhawb kuv lub dag lub zog. Tsuav tseem muaj zog ces yeej txhawb li txiv txhawb. Kuv yam no uas ua tsaug rau tub Nkias thiab nyab Nkias nkawd ob tug yog uas tuaj caum tes nroo. Nej poj, cov no yog kuv ua tag nrho. Cov cws qaub no kuv ua tag nrho, nej tus cws nyiam ces. Master Chef. Hnub no lawm yav tom ntej, peb txhob cais kwv cais tij lawm, peb yog ib tug lawm xwb na. Peb yog Hmoob Liaj ces peb yog ib tug lawm xwb. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws luas hmov hmo no yog qhov ib yog qhov ntawd, qhov thib ob ntawd yog peb qhov uas hais tias yuav nrhiav qhov yam no uas fundraising no mus yam no pab rau peb tsev kwv tij. Ces qhov no ces peb tseem yuav tham rau yav tom ntej tab sis luas hmov hmo no ces kuv tau thank you, ua tsaug. Ua li ntawd ces noj mov na, tsij pib los ntag na. Yuav pob txha tuaj pis pis yaj los. Ua tsaug rau txiv Nyiaj na, tseem qhib nws lub tsev rau peb cov kwv tij txiv tub tuaj phov thiab tuaj nyob thiab tuaj tham thiab tuaj sib ntsib thiab tuaj noj thiab. Li ntawd nws ua pas tas nws hais qhov nqaij no los nws noj ib leeg xwb, yus tsis qab nws noj tsis tau ces nws thiaj li yus hu cov peb cov kwv tij txiv tub tuaj ua ib pluag rau peb noj, txawm nws ntau txaus tsawg los ib leeg ib diav tuaj sib ntsib sib tham, qhov no yog qhov uas kev sib hlub. Ces tsis tas li ntawd, tag kis no yog xav mus noj nquab no ces koj txawm mus yuav tau, coj yog mus yuav tau cov nquab iab no thiab na. Thiab na, no mas mus tua, tua, nquab tiag los mas xeem tua na, tsis mus yuav tua, nquab iab. Li ntawd, ua tsaug na tus yog tsis muaj tus no ces yeej tsis qab kiag li na. Nej noj nyiam ces pab subscribe peb tus pas nas thiab. Thov nej sawv daws na, tub tsa tes. Tsa tes na. Qhov qab ces yeej tsis qab li na. Lub yog Thaib teb Nplog teb cov nej support. Koj txhob mus yuav. Ua tsaug rau peb cov tij na, rau ob tug tij no, ob tug tij no, ob tug tij no. Hauv cov laus no ces neb ob tug yog ua tij zog, ua niam ua txiv zog xwb ces ib lo lus. Zoo siab, tej laus sab, cov laus sab, li cas los tsis tuaj, yog nej tub los nej tij, cov laus tshaj kuv tsis tuaj, yog peb ces nyob Suav wb yog ob tug laus, kuv zoo siab tias ib ces yog txiv Nyiaj Koob kuj nyiaj qhov noj ces peb tsis tuaj, peb yeej tau hais ntawd lawm. Ces thiaj xav tau tias txiv tub ces yeej tsis tsis khoom xwb, yog khoom ces khoom tuaj. Ces zoo siab ua koj ua txiv tsaug na. Tsis tas li ntawd, qhov ob no kuv pom thiab paub thiab to taub hais tias peb cov kwv tij yeej sib hlub. Tiam sis nco ntsoov txhob hnov qab na, nco ntsoov hnub no yog hnub vas thib 11, nej paub, tsis txhob hnov qab na. Txhob tias koj pab kuv pab, txhob muab hais li ntawd na cov kwv tij na. Peb yog poj liab yug ces ib tug xwb, ces peb ib tse ib pab ib pawg xwb, muaj dab tsi los ib suab lus tuaj. Cov ho tsis tuaj los tej zaum lawv yog uas tsis khoom xwb, ho cov khoom ces tsis tuaj tau ces tuaj li no ces yeej yog qhov zoo na. Peb tuaj ces tuaj tas tag nrho sawv daws tug, ces qhov no yog qhov kuv zoo siab tias pom tias peb kuj sib hlub. Qhov thib peb tuaj ces kuv tsuas hais ib qho lus rau sawv daws hais tias peb ua kwv ua tij nyob ces yus tus nplaig muaj ib hnub twg tseem tsis nco qab ceev faj tom thiab. Tab sis txawm tias muaj lo puav los lus tsis tshua tom thawj los qhov ntawd ib qho tha ma das. Nco ntsoov hais tias kwv tij txiv tub ua txuam raug zeb xwb no, cov laus ib txwm hais ntawd na. Ua twj taig sib du xwb, muaj dab tsi los muab txuj ntxhi ntawm taw, peb tsis txhob muab qhov ntawd los khaws rau taub hau, peb tej yuav sib hlub tom. Qhov no yog qhov tseeb rau nej cov kwv cov nej tij, ces kuv yog hais ib los rau nej cov tub me nyuam los yog cov kwv sawv daws txhua tus, tsis hais nej tsis hais kuv, tej zaum kuv hais ces nej tej zaum siab zog muaj yav dhau los na. Nej qhov hais lwm tus los tej zaum tha ma das. Tej laus ib txwm hais tias yus cem yus kheev, lwm tus cem yus tsis kheev na. Yus ua khib yus kam, tab luag ua khib yus tsis kam. Qhov no muaj tseeb os. Mas peb ua kwv ua tij ua txiv ua tub no mas tau pheej sib koom li no mas txhais ntshaw ntshaw txoj kev kwv kev tij tiag tiag. No peb nyob zoo li no xwb, tab sis luag yeej ntshai peb os. Qhov ntshai mas ntshai li cas los tias lawv kuj coob thiab no yom. Ces yus twb ua txhaum los mam hais txoj cai thiab los tsis ok. Qhov no twb yog qhov ntshai peb ntag. Mas kom sawv daws nco ntsoov kwv tij mas tus twg yog tus nthe nthe, tus nthe tus yuav pab nthe thiab no na. Qhov no mas kuv tseem tua li ntawd. Es txhob tias o nws cem kuv ces tu siab, txhob ua li ntawd. Tus ho tsis cem mas nws yeej pab thiab, tab sis mas tuaj rov qab zog, kuv yeej hais tsis dag nej na. Vim tus uas cem cem peb ntawd mas tus ntawd yog tus uas kam thaiv koj lub mos txwv na, kam thaiv koj lub tus qws os. Ho tus uas nim no tsis kam cem no ces tsis kam thaiv. Lawv tuaj tom qab ces lawv ua ntej kuv lawv qab thiab xwb no. Mas hais rau nej cov hluas sawv daws txawm tus kub siab cem los puav los qhov no tha ma da. Yuav tsum muaj ib tug nthe ho thiab sawv thiaj tsim txiaj os. Tsis muaj ib tug nthe ces peb tsis tsim txiaj na. Nej nco ntsoov tias ib pab tsis muaj ib tug nthe ces thaum kawg ces yuav tau cov tais cau ces tab sis muaj ib tug nthe mas tus nthe ho ces tus ntawd yeej tsis xav tawm. Qhov no yog peb khov siab ua nej sawv daws tsaug. Vauv cov tub tib si na, txawm yog hais tias nej tsis muaj nej niam nyob rau qhov no los kuv ib sab ua nej niam ib sab ua nej txiv na. Kuv cia siab hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav nrhiav tau ib tug uas kom nws lub siab loj siab dav, es nws yuav los mus ua ib lub kaum roos tag nrho rau peb cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, txhua leej txhua tus. Es txawm yog hais tias ua li no kuv hais rau nej cov tub ua lub siab loj, txawm yog hais tias nws muab hais tsis yog txoj hmoo tab sis yog yus txoj kev coj, hais tias yus lub siab loj siab dav li cas, yus kwv yus tij muaj kev sib pab sib haum li cas, ces yeej yuav muaj li ntawd. Tab sis kuv yuav phab nyaj nyam ua qhov zoo li zoo tau, es kom peb cov kwv tij txhob muaj kev tu siab, txhob muaj kev yam no uas lub neej yav tag los nej yeej pom tau hais tias lub neej nws yeej tsis muaj qhov yuav cais kwv cais tij cais ib tug rau sab nraud. Tab sis lub neej rau yav tom ntej kuv kuj tsis pom, tab sis kuv yuav ua li qhov kuv ua tau, es kuv yuav ua qhov zoo li zoo tau, es kuv yuav phab nyaj nyam nrhiav ib tug kom uas los sawv nej niam qhov chaw, es ua nej niam yam no uas lub kaum roos rau nej txhua leej txhua tus cov me tub me nyuam. Yam no uas kuv hais no tag nrho rau nej cov tub cov kiv txhua leej txhua tus na, es txhob tu siab. Txawm yog tias hnub no nej tsis muaj nej niam, nej pog, nej niam ntxawm, nej nyob rau qhov no los kuv ib sab ua nej niam ib sab ua nej txiv, es kuv yuav sawv nres rau qhov no. Yam no uas nej txhob tu siab na, es yog tias muaj ib hnub twg, yog tias txoj hmoo coj, es yog tias muaj nej niam los nyob rau qhov no lawm ces kuv yuav phab nyaj nyam ua qhov zoo li zoo tau, es kuv yuav qhia kom li nws ua tau qhov zoo tau, es kom tag nrho nej cov tub cov kiv txhua leej txhua tus, es txhob muaj kev tu siab hais tias hnub no nej pog los yog nej niam ntxawm txawm mus lawm los nej tus niam ntxawm tshiab no yuav los coj tsis tau los ua tsis tau, kuv yuav phab nyaj nyam yuav qhia nws qhov tseeb yog qhov li ntawd na. Txhua tus tshwj xeeb tshaj plaws, me tub, hnub no yog koj hnub yug, ua koj ib leej txiv, txawm koj niam tsis nyob lawm los kuv yam no uas sawv ntawm qhov no rau koj, txhua tsav txhua yam, kuv yeej yog koj txiv, kuv yeej yog koj niam na. Es kuv hlub koj na, es yam no uas kuv tsuas hais li no rau koj xwb. Hnub no yus yog ib tias txiv neej yawg lawm, tsis yog hais tias yus yuav yam no uas hnub no koj yog neeg ib xyoos lawm, txhua tsav txhua yam ces hauv lub neej los thev kev tau ces koj thev kev lawm xwb. Ua tus neeg laus lawm xwb tab sis koj tsis thev kev tau ces yam no tho ntej lus meej ces kab kiag xwb. Cov kwv cov muam txhua tus lawv muaj txoj hau kev, hnub nyoog koj 21 xyoo, lawv 21 xyoo ces kuv hauj lwm tiav li los ces kuv retire lawm na. Hnub no ua tsaug rau txiv Nyiaj Kaub, nws qhib lub tsev thiab nws tseem muab cov nqaij ua kis rau txiv dab laug ua peb noj. Rau qhov no kwv Neeb Pov thiab nws txiv Neeb Pov nkawd kuj xav tias nws qhov nqaij ntawm uas txiv dab laug kuj ntau kawg tab sis tsam peb kwv tij coob coob thiab phooj ywg coob coob tsis txhua. Kwv Neeb Pov thiab nws txiv Neeb Pov nkawd kuj npaj qho tuaj, qhov nqaij txiv dab laug ces nkawd npaj tuaj txog. Ces hmo no na, txiv Nyiaj Kaub kuj thiab neb pom koj tua tau cov quav iab no, cov no yog kuv ua tag nrho na. Quav iab, tais haus nrog pob txha zos, cov laj nyoos thiab cov toob yam kooj, txiv yawg Koob Npaj no ua. Peb sawv daws noj yog nej nyiam, peb cov tub cov kiv subscribe peb thiab pam nai channel thiab nias tus thumb up, hais rau cov phooj ywg nyob kev deb kev ze, nej nyiam thov pab nias tus ntiv tes thiab subscribe no. Yog nej xav tias kom kuv tuaj ua rau nej, thiab pam nai, peb pam nai, cov laj xwm no, cov laj nyuj no kuv ua thiab na. Ces ua thaum lub no kuv yuav tho los peb haus na. Thaum lub no ua tsaug tag nrho txhua leej txhua tus, tsis hais cov phooj ywg, cov tub cov kiv, cov zoo coj coj, cov ua tij laug, txhua leej txhua tus, ob tug tij laug tuaj los thiab, tsis coob los cov tub cov kiv, kuv cov kwv thiab nws tus kwv, cov phooj ywg thiab kuv tus kwv lub tuam tes thiab tus tub. Peb lub no haus txoj kev sib hlub, haus txoj kev phooj ywg, haus txoj kev vam meej, haus txoj kev kom peb kuj ruam deb yav tom ntej. Yog nej cov phooj cov ywg ho nyiam txog peb cov uas khoom noj khoom haus, nej hu tsis txog peb, nej hu txog peb, peb yuav tuaj nrog nej pab nej ua thiab. Tam sim no tso qhov no na, nej noj thiab nej seb nej puas nyiam thiab, nyiam ces pab thov subscribe. Peb haus ob pas, nyiam tias nej xav paub peb tshooj YouTube ntawm Xij Pam no ces so Mommy Linda no na. Nej subscribe thiab, cov phooj ywg nyob kev deb kev ze, yog nej nyiam teb chaws Amelikas, Nplog teb, Thaib teb, Suav teb, Nyab Laj, thoob teb chaws Amelikas, thoob Nplog teb, thiab peb qhab na, peb tsev neeg Liaj Vwm, Liaj Vwm, yog no na, nyob thoob teb chaws Amelikas, Nplog teb, Thaib teb, Liaj Vwm, peb tsev neeg Hmoob Hawj. Thaum lub no ob pas, ib pas yog peb qhab na no, pas ob yog thoob teb chaws Amelikas no thiab Nplog teb, Thaib teb, Suav teb, peb qhab na Liaj Vwm nyob qhov twg, peb haus txog qhov no. Qhov thib ob ces tshuav peb cov uas tham lus na. Ok. Peb lub no meej lawm ces noj mov na, tau mus txias tas thiab. Tsa ces noj mov na. Pas ib ua ntej, pas ib yog peb, pas ib yog peb na. Pas ib. Pas ib yog peb, pas ib na. Ok. Nej haus ntau pas los haus ib pas kiag. Ob pas ua kuv, ces pas ob yog peb qhab na Liaj Vwm thiab cov phooj ywg nyob thoob teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, Nplog teb, Thaib teb, Suav teb. Nej saib peb ces nej yog peb team tib si na. Kuv nyiam lab nyuam qhuav hais lo lus puas tas ces kom tsis txhob, yuav tsum has tas txawm yog Liaj Vwm Liaj tsis Vwm los xij, tag nrho kuv yog Hmoob Hawj yog tib kwv tij. Yog lawm, yog thiab. Hmoob Hawj, tsis yog Hmoob Hawj los na, ces noj mov na. Tais me na, tsis ntsim na, tais no tais loj ces ntsim na. Los noj mov na. Tau yam. Tshuav cov ne. Tshuav nqaij ci los. Spaghetti. Spaghetti. Tub pom thiab nws tsis muaj ib co. Koj tseem nqa tuaj thiab. Nej muab lub npe ua tsaug kuv tub pom no. Muab txav tom ntej no, tub muab lub no ib txav tom ntej no ces muab. Tsis cas, qhov no tsis mas tsis Noj, noj mov na. Noj mov li no na, sawv daws, mov noj rau hmo no ces peb noj mov tag li no lawm ces peb mam ho noj qhov video na. Nyob zoo nej sawv daws na.